Dai ni anhte kamsham nga ai Karai Kasang gaw, ga shaga ai Karai Kasang rai nga ai. Ngwipyaw nga u ga, dai ni kalang bai, Karai Kasang a mungga hta rau sha jawm n-gun gaw la lu na, chyeju ahkying ten hpe hkam la lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn nngai. Shawng nnan mungga langai hpe e hti na nngai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12, kaji 1 kaw na 3 htum hkra hti na re. Shaloi Yehowa gaw Abram hpe, na a buga hte na a amyu, na a nwa nta na pru nhtawm, ngai nang hpe madun na ra de ai mung de sa wa su. Ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai. Nang hpe ngai shaman ya na de ai rai nna, na a amying hpe galu kaba shangun na we ai. Nang mung chyeju daju tai nga et. Nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na de we ai. Nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na we ai. Na a marang e ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat lu la shajang na mara ai, ngu nna shaga wu ai. Dai ni na mungga ga baw hpe e, dik tup nga ai mungga, ngu nna ga baw jaw da ai re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte kamsham nga ai Karai Kasang gaw, ga shaga ai Karai Kasang rai nga ai. Shi shaga ai ga mahkra gaw, tatut hta e dik tup wa ai lam hpe, dai ni anhte Chyum laika hta e mu chye hkawn hkrang nga chyalu rai nga ga ai. Mungkan ga hpe hpan da ai shaloi, lamu na shagan, dinghta ga na, tu matu hkrung mahkrung mahkra, Karai Kasang a n-gup ga kaw na pru ai hte tatut hkrang hta e byin wa nga ai, ngu ai lam hpe e, dai ni anhte chye chyalu kamsham nga ga ai. Yesu Hkristu, shi a mungga, shi a n-gup n-gau kaw na pru ai, na a kamsham ai hte maren, dik tup wa u ga, ngu ai hte maren, kaja wa dik tup nna, mai tsai wa lu ai, hkam ja wa lu ai, lawt wa lu ai, ngu ai mungga hpe hkap la kamsham nga ai anhte ni rai nga ga ai. Karai Kasang a n-gup kaw na pru ai mungga mahkra gaw, tatut hta e hkrang pru wa ai, hkam la lu ai, hkum sai shan, atawng apa re ai kumla ni hpe e mu lu ai, dai ni Karai Kasang kaw na pru ai mungga, tatut byin wa ai ngu hpe kamsham ai ni rai nga ga ai. Ndai Karai Kasang a n-gup kaw na pru ai mungga gaw tatut byin wa nga ai ngu hpe, dai ni anhte langai hkrai a sak hkrung lam hta dik tup wa na gaw, dai ni anhte a matu ahkyak dik ai lam rai nga ai. Ndai dik tup wa lu na matu ra ahkyak dik gaw, Karai Kasang a mungga hte dai ni anhte gumhtawn bang na ra ahkyak dik rai nga ga ai. Tsawra ai nu wa ni, myit sha hti ai Chyum laika hta, Karai Kasang a nsen, Karai Kasang a shaga ai lam gaw, Abraham hta, shi a sak hkrung lam hta na ai lam, dai na ai hte maren Abraham mungga hta hkan ai a marang e, Abraham gaw mayat maya law htam ai amyu kaba tai lu ai. Lamu ga mungdan hpe up hkang lu ai. N-gun lagaw rawng ai, chyeju daju tai ai, sut su nga mu nga mai lu ai lam hpe shi hkam la lu ai, ngu ai hpe e, dai ni anhte ndai mungga hta mu lu ai. Karai Kasang Abram hpe shaga ai nsen, Karai Kasang a n-gup kaw na pru ai nsen ndai gaw, Abraham a sak hkrung lam hta tatut hkum chyaw mu lu ai lam, hkrum sha lu ai lam, hkam la lu ai lam rai nga ai. Dai rai nna, dai ni anhte Karai Kasang a mungga, anhte a buga ginra hta hpa ni shaga nga a ta? Chyum laika hta gara hku tsun nga a ta? Ngu ai hpe dai ni anhte shingdaw dinglik yu nna, ndai tsun nga ai mungga gaw, anhte tatut hkam la lu na, byin pru wa na, dik tup wa na lam rai nga ai, ngu ai hpe anhte chye lu ra ga ai, kamsham hkan nang hkan sa ra nga ga ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte KBC a ga baw rai nga, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw kata kaw, dai ni anhte Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 1 kaw na 3 chyum daw ndai, lashum chyum daw rai nga ai hte maren, Dai ni anhte Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai, Karai Kasang a nsen hta anhte kamsham hkan nang nna, madat mara hkan sa ai shaloi, ndai gaw tatut diktup wa na lam rai nga ai, ngu hpe dai ni anhte kamsham let hkrang shapraw nga ai. Karai Kasang a mungga a matsun maroi kaw na, dai ni anhte hkan nang nga ai lam rai nga ga ai. Ndai chyeju lam hta galu kaba wa na, diktup wa na, n-gun rawng wa na ngu ai makam re. Dai re majaw, tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang a nsen hpa baw nga a ta? Chyum laika hta gara hku tsun da a ta? Ngu ai mungga hpe tup hkrak hkan nang hkan sa ai shaloi, dai ni anhte Karai Kasang a mungga hta Karai Kasang ga sadi jaw da ai lam, anhte a asak hkrung lam hta shim lum ai lam, kabu gara ai lam, awng dang ai lam hpa baw nga a ta? Myit yu ai shaloi, dai ni nambat langai, Karai Kasang a ga sadi, nang hpe ngai n-gun shaja ya na re, ga sadi jaw da lam, shinggyim masha gawng kya chye ai ni re, Karai Kasang gaw atsam shajat ya na, n-gun shaja ya na nngai, ngu na ga sadi jaw ai Karai Kasang re. Nambat lahkawng, nang hpe ngai ban sa shangun na nngai, ngu ai mungga jaw ai Karai Kasang re. Anhte a pu pa nga ai, anhte a myit hkyi lit li nga ai lam mahkra, Karai Kasang ban sa ai chyeju hpe shaman let, simsa ngwipyaw ai lam shabyin na nngai, ngu ai mungga jaw ai Karai Kasang re. Nambat masum hta, nang ra ai lam nlang hte hpe ngai jahpring tsup ya na nngai, ngu nna mungga jaw ai Karai Kasang re. Nambat mali hta, na a akyu hpyi ai ga hpyi mahpyi hpe madat ya na nngai, ngu nna mungga jaw ai Karai Kasang re. Nambat manga hta, na a mai kaja ai lam nlang hte a matu ngai galaw nga nngai, ngu ai lam hpe mungga jaw ai Karai Kasang re. Nambat kru hta, nang hte ngai tutnawng rau rai nga na nngai, ngu ai mungga ga shaga ai Karai Kasang re. Nambat sanit hta, nang hpe ngai makawp maga nga na nngai, ngu ai nsen jaw ai Karai Kasang re. Nambat matsat hta, na a yubak mara kaw nna ngai shalawt dat na nngai, ngu ai mungga ga sadi hpe jaw da ai Karai Kasang re. Nambat jahku hta e, nang hte Karai Kasang hpe e kadai mung n lu jahka ai, nang hte ngai tutnawng rau rai nga na nngai, ngu ai mungga hpe jaw ai Karai Kasang re. Nambat 10 ngu na ga sadi gaw, nang htani htana asak lu na re, ngu ai ga ndai rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang gaw ndai hte wa, dai ni anhte hpe e ga shaga nga ai. Karai Kasang gaw ga shaga ai Karai Kasang rai nna, shi shaga ai ga mahkra gaw tatut hta diktup wa nga ai re ai, ngu hpe dai ni anhte Chyum laika hku nna chye la, mu la, kamsham hkan nang hkan sa nga ga ai. Ndai chyeju nlang hte diktup wa lu na matu, dai ni anhte Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a chyeju tingnyang da ai, anhte yawng hkra, hkumhkrang myit masin wenyi mahkra gumhtawn bang ai hte, Karai Kasang a mungga hpe hkan nang hkan sa ai shaloi, ndai chyeju nlang hte gaw anhte langai hkrai a asak hkrung lam hta diktup wa na ga ai. Ga shaga ai Karai Kasang rai nna, shi shaga ai lam mahkra gaw tatut hta e diktup wa nga ai, ngu ai hpe e, dai ni anhte hkap la, kamsham let e, ndai makam masham hte e, Karai Kasang a mungga hpe hkan nang let, ndai ga gaw anhte asak hkrung lam hta diktup nna, galai shai ai awng dang ai lam de e, sit sa wa ga, hkam la ga, ngu nna, mungga hte e ndai ram n-gun jaw shatsam nngai re law. Yawng hkra hpe grai chyeju kaba sai law.